Witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszym programie połączymy się, już jesteśmy na łączach z panem Piotrem Plebaniakiem, prosto z Tajwanu. Witam pana. Dzień dobry, prosto z Tajwanu i z jedynego terytorium pod kontrolą de facto Republiki Chińskiej, której rocznica 10 października właśnie jest obchodzona. No właśnie, i o tą rocznicę w pierwszych słowach chcę pana zapytać, jak to się obchodzi w Chinach, no ale przede wszystkim, czy to się też obchodzi na Tajwanie, bo wiadomo, że jakieś tam wpływy chińskie dosyć mocne na Tajwanie w tej chwili są i rosną. No więc jak ta rocznica Republiki Chińskiej zachodzi, jak to wygląda właśnie i na Tajwanie, i w Chinach? Mógłby pan nam troszeczkę przybliżyć tą sprawę? Oczywiście. Wpierw pozwolę sobie tak już pół żartem naprostować, czy też skorygować. Są dwa państwa, to mu powtarza profesor Guralczyk, który zresztą rekomendował jedną z moich książek na temat właśnie historii Chin. Istnieją dwa państwa, które mają nazwę Chiny w swojej właśnie formalnej nazwie. Wyspa Tajwan jest to terytorium de facto kontrolowane przez Republikę Chińską, uruchomioną w 1912 roku przez Sun Yat-sena, czyli ojca narodu chińskiego, czyli ojca, który stworzył ideologię i stworzył projekt cywilizacyjny, który miał unowocześnić Chiny i zbudować nowoczesne państwo i przekształcić mentalność mieszkańców państwa środka, czyli mieszkańców Chin, po to, żeby mogły stać się nowoczesnym państwem i obronić się przed wszelkimi zapędami mocarstw i imperiów kolonizujących ten region świata. Więc formalna, pełna nazwa państwa, które jest uznawane tylko przez kilka innych państw na całym świecie, brzmi Republika Chińska na Tajwanie. To jest skrót taki zwyczajowy, natomiast Republika Chińska to jest skrót, który jest formalnie używany w dokumentacji państwowej. Natomiast 1 października, czyli 10 dni wcześniej przed tą rocznicą rewolucji Xinhai z 1911 roku, obchodzi swoją rocznicę Chińska Republika Ludowa. I to jest państwo, którego istnienie proklamował Mao Zedong, czyli przywódca komunistów chińskich 1 października 1949 roku. Czyli to nie jest to święto komunistyczne, że wejdę panu w słowo. Widzieliśmy defilady na placu Tiananmen, prawda? Widzieliśmy wspaniałe pokazy baletowe, taneczne. To była rocznica rewolucji Mao Tse-tunga z lat 40. A to, o czym mówimy, o tych obchodach na Tajwanie, między innymi, no to jest ta rocznica rewolucji Sun Yat-sena z 1912 roku, czyli tego wyzwolenia się z różnych wpływów kolonialnych i początku niepodległego państwa chińskiego, co może być dla nas zaskakujące, ale tak to właśnie było dopiero w 1912 roku, prawda? Dokładnie, zaraz to sobie wyjaśnimy, bo to też jest nie do końca jasne i proste. Więc problem kwestii chińskiej i kwestii tajwańskiej polega na tym, że Sun Yat-sen, ojciec narodu, to jest człowiek, który edukował się na Hawajach, amerykanizował się i jego projekt cywilizacyjny, to jest bardzo ważne słowo, bardzo mało osób w ogóle zdaje sobie sprawę, że to jest ważne, więc mam nadzieję, że mnie pan o to spyta za chwilę. Natomiast Sun Yat-sen stał się przywódcą duchowym i przywódcą tego projektu, po pierwsze wyzwolenia się spod jarzma dynastii Qing, czyli dynastii mandżurskiej. Mandżurowie podbili Chiny w XVII wieku i bardzo dokuczali, bardzo dokuczliwy sposób zachowywali się wobec etnicznych Chińczyków. Ja w swojej książce, o której już wspomniałem, przepraszam, strasznie mi się podoba tytuł, który wymyśliłem i do tej pory się cieszę, że go wymyśliłem, Pulsujący matecznik cywilizacji, bo na tym polega właśnie na pulsowaniu tych wszystkich dynastii, prawda? Wzrastają one w siłę, potem upadają, więc to jest takie pulsowanie. Więc tym jednym pulśnięciem to była właśnie dynastia Qing, dynastia ustanowiona w Mandżurii przez władców mandżurskich. Kilkanaście lat zanim Mandżurowie podbili Chiny w 1644 roku. W związku z tym formalnie
Chin, nie było Chin, tylko były Chiny pod kontrolą malutkiego kraiku Mandżurii, gdzieś tam przy Korei Północnej, prawda? Mandżuria okazała się krajem przebogatym w surowce mineralne, ale to już dowiedzieliśmy się o tym pod koniec XIX wieku dopiero. Mandżurowie też się o tym dopiero dowiedzieli właśnie wtedy. Natomiast wtedy właśnie Mandżurowie przejęli całe Imperium Chińskie, terytorium upadłego Imperium Chińskiego, którego dynastia Ming upadała pod naciskiem chłopskiego buntu, to też nie będziemy w to wchodzić oczywiście. Natomiast dynastia mandżurska de facto, podbijając Chiny, sprawiła, że ta mapa, na której widzimy dynastii rządzone przez dynastię Qing, to była tak naprawdę mapa Mandżurii, w której największym terytorium było podbite Imperium Chińskie. Czy dlatego Chińczycy nosili, proszę mnie poprawić, jeśli źle mówię, te warkocze, to był symbol poddaństwa właśnie dynastii mandżurskiej. No i jak rozumiem, po tym 12 roku te warkocze już mogli ścinać, prawda? Więc odwrotnie. Warkocz na przykład, ale też paznokcie, które ktoś sobie obcina, czy włosy, w przeciwieństwie do naszego kręgu cywilizacyjnego, uważane są przez Chińczyków, Chińczycy są bardzo zabobonni, zwłaszcza tradycyjni, za integralną część ciała, więc nie można ich było obciąć i wyrzucić. Były też, najciekawsze są przypadki w kwestii, gdy ktoś na przykład jest żołnierzem i przez to, że jest żołnierzem, ma bardzo niski status taki w tradycyjnej kosmologii, dlatego że kiedy jest podatny na utratę jakichś elementów kończyn, czy też całych kończyn, i wtedy, kiedy człowiek umiera, nie będąc w pełni swojej integralnej cielesnej całości w chwili śmierci, to jest skazywany na los upiora, który nie może się przedostać do zaświatów, tylko błąka się po świecie i dokucza jeszcze żywym ludziom. To jest taki najważniejszy element tych zabobonów, natomiast Chińczycy mieli wiele powodów, żeby utrzymywać warkocze. To był element statusu w chińskich hierarchiach społecznych i Mandżurowie po to, żeby ukarać Chińczyków, te warkocze kazali obcinać. To było absolutnie, to tak jak w filmie Ostatni Samuraj z Tomem Cruise'em, widzieliśmy, że tam tym samurajom policjanci obcinali włosy, więc to było niezwykle poniżające. Więc coś mniej więcej w tym rodzaju Wiedziałem, że coś dzwoni, ale w zupełnie innym kościele. Tak. Do usług za każdym razem. No właśnie. I proszę opowiedzieć zatem o tych obchodach i w Chinach, i na Tajwanie. Więc ojciec narodu to jest człowiek Sun Yat-sen, czyli doktor Sun Yat-sen. Na marginesie niektórzy Chińczycy, i rzeczywiście ja się zgadzam, twierdzą, że jestem trochę do niego podobny, bo też mam, że tak powiem, deficyty owłosienia głowowego, czyli jestem tam, gdzie dam radę, to obcięty na milimetr. Mam szczupłą taką twarz i też często zachowuję się w taki sposób nieco formalny, a jak jeszcze założę tak zwany taki garnitur Sun Yat-sena, to się tak właśnie nazywa, to jest garnitur zaprojektowany właśnie przez niego, po to, żeby połączyć elementy kultury zachodniej z elementami kultury chińskiej, czyli on jest takim miszmaszem, taką hybrydą, czy też Frankensteinem, niektórzy by może powiedzieli, którzy nie lubią cywilizacji innych narodów i grup etnicznych w obrębie, powiedzmy, sinosfery. Natomiast Sun Yat-sen, to co on dokonał, to stworzył republikę, czyli zakończył trwające kilka tysięcy lat funkcjonowanie feudalizmu na terenie cywilizacji chińskiej. I za to jest niezwykle szanowany także w tych Chinach kontynentalnych, które są skonfliktowane z Republiką Chińską na Tajwanie. Sun Yat-sen mieszkał na południu Chin w rejonie w prowincji Guangdong. Ja byłem w jego miejscu zamieszkania, w mieście Zhongshan. Byłem nawet w parku poświęconym właśnie jego pochodzeniu z tamtego miejsca. Byłem niestety w nocy i trochę na dziko, więc nie było w ogóle ludzi. To śmieszna historia. Natomiast z jednej strony komuniści, którzy w tej chwili rządzą Chińską Republiką Ludową, czyli tymi Chinami na kontynencie, oni oddają zasługę Sun Yat-senowi. W mieście, w dawnej stolicy
Chin, czyli w mieście Nanking, istnieje specjalne mauzoleum, po którym ja się błąkałem wielokrotnie i odwiedzając i fotografując wszystko, co się dało. Nanking jest miastem mniej więcej około chyba 150 czy 200 kilometrów na zachód od Szanghaju, jakby ktoś szukał na mapie. I generalnie to jest wspólny, jak gdyby wspólny założyciel państwa, czyli wspólny wyzwoliciel z okowów feudalizmu, niektórzy mogliby tak powiedzieć. To są rozmaite oczywiście przymioty, określenia, atrybuty tego wyniesienia na piedestały Sun Yat-sena i przede wszystkim jego osiągnięcia. Natomiast drogi się rozeszły komunistów i tych narodowców, tak zwanych, znaczy narodowców to jest bardzo złe słowo, rządu narodowego, czyli rządu Kuomintangu, partii narodowej, która została założona przez Sun Yat-sena, rozeszły się dlatego, że komuniści Mao Zedonga mieli inny projekt cywilizacyjny kopiowania wzorców kulturowych ze Związku Sowieckiego, a Związek Sowiecki chciał w sposób frontalny niemalże zwasalizować Chiny, uczynić Chiny państwem satelickim Związku Sowieckiego, więc Mao Zedong jednocześnie był sojusznikiem Związku Sowieckiego, ale z drugiej strony to jest bardzo długa historia. Musielibyśmy przeprowadzić zupełnie odrębną rozmowę na ten temat. Zapraszam. A proszę mi powiedzieć, czy jak rozumiem, Chiang Kai-shek, ten, który z całą armią wylądował bodaj w 1947 roku, też proszę mnie poprawić. 1939 na Tajwanie, na Formozie, to czy on był kontynuatorem tej spuścizny Sun Yat-sena, czy to tutaj jest ta linia łączności? Tak, kontynuował władzę polityczną, która się załamała. Generalnie zasada jest taka, kiedy upada jakaś dynastia, kończy się jej okres władania, to następuje okres chaosu międzydynastycznego, zanim pojawi się i skrystalizuje władza polityczna jakiejś kolejnej dynastii, jakiegoś kolejnego reżimu. No i w chwili, w której Sun Yat-sen proklamował istnienie Republiki Chińskiej, no ten upadek dynastii Qing już trwał przez całe dekady. W związku z tym on nadal kontynuował i generalnie nastąpiła ingerencja mocarstw zachodnich. Japończycy oczywiście też, jak ktoś zna historię, to wie, że też mocno naciskali na to, żeby budować swoje własne imperium, naciskali na Chiny i zdobywali kosztem Chin terytoria, przywileje i generalnie to jest też dłuższa historia. Natomiast ten chaos międzydynastyczny trwał właśnie do momentu, w którym wśród tych wielu walczących o wykrajenie swojego własnego kawałka czerwonego sukna, tu odwołuje się do słów księcia Radziwiłła z Potopu Sienkiewicza, istnieli tak zwani warlordowie, czyli tacy wataszkowie, którzy budowali swoje mini państwa. Całe ekspedycje wojskowe były wysyłane właśnie przez Republikę Chińską z południa Chin na północ po to, żeby tych wszystkich wataszków wydusić, spacyfikować i włączyć ich terytoria w obręb Republiki Chińskiej, która była słabym państwem, ja chodziłem nawet na zajęcia na studiach doktoranckich tutaj, opisujące, że oni ze wszelkich sił próbowali ten rząd Republiki Chińskiej i armia Republiki Chińskiej zapanować nad sytuacją, ale ta sytuacja ich przerastała po prostu w tym sensie, że mieli zdemoralizowane wojsko pełne korupcji, te wojsko było niezdyscyplinowane i nękało ludność cywilną. Dochodziło do incydentów bardzo nieprzyjemnych, takich jak przerwanie wałów przeciwpowodziowych po to, żeby zalać armię japońską postępującą w głąb terytorium Chin. To doprowadziło do śmierci setek tysięcy, a nawet niektórzy podają milionów zwykłych ludzi, którzy nie zostali ostrzeżeni o tym celowym przerwaniu wałów. Generalnie te wszystkie niepowodzenia i trudności, które przeżywała Republika Chińska, wykorzystali komuniści chińscy pod wodzą Mao Tse-tunga po to, żeby przechylić aprobatę ludu, mówiąc tak najbardziej ogólnie, na korzyść komunistów. W ten sposób zbudowali swoje źródło rekrutacji dla swoich armii, dla swojej administracji i po prostu wygrali nie tyle militarnie oczywiście też, ale skracając maksymalnie całą tą historię w sposób bardzo, że tak powiem, nienaukowy, skracając historię, doszło do tego, że komuniści chińscy
przeważyli, wygrali w końcu wojnę domową, przegonili Japończyków w tak zwanej wojnie oporu przeciwko Japończykom. Z końcem II wojny światowej to nastąpiło, natomiast od 1945 roku do 1949 roku już jeszcze strony walczyły między sobą już w dwustronnej, ściśle dwustronnej wojnie domowej, no i znaczy powiedzieć niestety, no i tak już się naraziłem tym Chińczykom z Pekinu i mnie nie lubią za to, że powiedziałem, że nie istniały Chiny, tylko istniała Mandżuria w czasie istnienia rządów dynastii Qing, więc już chyba gorzej być nie może. Więc no powiem, niestety Republika Chińska przegrała i Chiang Kai-shek z tym, co mu się udało odratować od komunistów, którzy później zrobili przecież rewolucję kulturalną, czyli z całym złotem chińskim, z wszystkimi najważniejszymi zabytkami, które w tamtej porze były znane i leżały w muzeach, zostały zabrane. To, co się dało, Chińczycy z kontynentu przyjeżdżają tutaj do Tajpej, w którym w tej chwili jestem, czyli stolicy Tajwanu, przyjeżdżają całymi samolotami i autokarami do tego wielkiego muzeum, Palace Museum się nazywa, czyli Muzeum Pałacowe dosłownie, po to, żeby te wszystkie najważniejsze zabytki chińskiej starożytności oglądać. Czyli jak ktoś chce poznać Chiny w takiej pigułce, to dobrze, żeby przyjechał właśnie, czy przyleciał na Tajwan, bo tutaj może poznać wszystko w najkrótszym czasie i w takiej najlepszej jakości, bo te rzeczy się tutaj zachowały, jak rozumiem. Dokładnie. Więc rzeczywiście, jeżeli ktoś chce poznać te najstarsze zabytki, jeśli ktoś chce mieć styczność z tradycyjną religijnością, podkreślam nie religią, bo w przypadku Chińczyków to, co profesor Krzysztof Gawlikowski, który był moim mentorem w zakresie wiedzy sinologicznej, to jest wybitny specjalista, jeśli chodzi o starożytną myśl chińską, umarł 3 lata temu. On stwierdził, że jeżeli chcemy poznać te tradycyjne Chiny, przynajmniej chociaż trochę, w części, to co jeszcze nie umarło, to co przede wszystkim nie zostało zlikwidowane w toku rewolucji kulturalnej w latach 60., która miała miejsce tylko na kontynencie, no to trzeba koniecznie przyjechać do Tajwanu. I ja błąkałem się i po Chinach, no i cały czas błąkam się jeżdżąc na motocyklu po Tajwanie, więc mogę śmiało powiedzieć, te dawne Chiny zostały wyrwane z korzeniami w latach 60. właśnie z przyczyn ideologicznych. Natomiast to, co zostało, no to albo uciekło jeszcze właśnie w latach 40., albo jeszcze wcześniej 30. No i trwało tutaj na Tajwanie w sposób taki, nie tyle nieprzerwany, ale w sposób, który pozwoli dostrzec ten niesamowity koloryt i taką odmienność cywilizacyjną, tak jakby niemalże czasami człowiek znalazł się zupełnie na innej planecie. Jak ktoś tutaj ze słuchaczy jeździł, błąkał się po uliczkach Macao, czyli tej dawnej portugalskiej kolonii, albo błąkał się po Hongkongu, po tych uliczkach, które są niezwykle bezpieczne dla turystów, przynajmniej były, kiedy ja to robiłem, właśnie błąkałem się po wszystkich możliwych zakątkach i ciemnych alejkach, więc ten koloryt jest absolutnie niepowtarzalny. Absolutnie. To przejdźmy może na chwilę, jeśli pan pozwoli, do bieżącej sytuacji politycznej chińsko-tajwańskiej, jeżeli tak to można nazwać. Tam kilka miesięcy temu odbyły się wybory na Tajwanie i niewielką większością zwyciężyli zwolennicy, taka jest w tej chwili prezydent tego państwa, zwolennicy niezależności Tajwanu, choć była bardzo duża grupa opozycyjna, która była przeciwko, prawda? No i stąd pytanie, jakie są nastroje, czy one dalej ewoluują w kierunku integracji z komunistycznymi, jakby nie było, Chinami. No i jak pan tutaj widzi możliwe zwroty akcji w tej sprawie? Sytuacja, tu muszę pana niestety zmartwić. I rzeczywiście to, co teraz powiem, jest będzie obrazoburczym skrótem, do którego przyczepią się wszyscy z obu stron, czyli na chwilę zawieszą swoją własną walkę, zawieszenie broni, po to, żeby rzucić się na mnie. Natomiast, żeby maksymalnie skrócić, już taki żartobliwy ton odkładam na bok, żeby maksymalnie skrócić, musimy zrozumieć jedną rzecz.
znaczy może nie jedną, tylko cały taki pakiecik rzeczy. Ja to powiem w punktach, jeżeli ktoś będzie sobie życzył, to z pewnością znajdzie w sieci jakieś bardziej naukowe, tylko podkreślam, trzeba szukać bardziej naukowych opracowań, dlatego że takie popularne, robione przez czy dziennikarzy, czy przez jakichś miłośników kultury chińskiej, czy blogerów, którzy szukają jakiegoś nowego tematu, byle dać jakiś content swoim słuchaczom, to wszystko jest pełne bzdur, przeinaczeń, niejasności, jawnych fałszerstw, danych historycznych. Krótko w punktach. Tajwan jest takim dzikim zachodem Chin, to znaczy terytorium, które było przez praktycznie całą historię Chin zamieszkane przez austronezyjskich aborygenów i którzy niepodzielnie rządzili całą wyspą, dlatego że byli po prostu niezwykle agresywni i zdolni byli dopóki technologia ich nie na tyle odstawała od technologii generowanych na kontynencie przez cywilizację chińską, no, mieli po prostu przewagę z każdymi kolonistami, którzy z kontynentu tutaj przyjeżdżali. Przez ostatnie mniej więcej podkreślam, 400 lat, tutaj jeszcze raz, przepraszam, jeszcze zastrzeżenie zrobię, maksymalnie skracam to na potrzeby naszej tutaj krótkiej bardzo rozmowy. Przez ostatnie 400 lat następowała powolna migracja ludności minnajskiej. To jest grupa etniczna chińska, która zamieszkuje mniej więcej prowincję Fujian. I ci ludzie po prostu powoli, stopniowo równiny od strony kontynentu kolonizowali, wypierali stamtąd aborygenów. To jest masa smutnych bardzo opowieści, nie do końca jednoznacznych, niezależnie od której strony na to patrzeć. Natomiast rzeczy zmieniły się definitywnie w 1896 roku, kiedy Chiny przegrały wojnę z Japonią i Japończycy przejęli kontrolę nad wyspą na 50 lat. Czyli od 1896 do 1945 roku. No, 49 lat, nie będzie 50. I wyspa została przez Japończyków ucywilizowana. 30% ryżu spożywanego w Japonii w latach 20., 30. i 40. była produkowana na Tajwanie. Tajwan był wzorcową kolonią rolniczą dla Japończyków, więc no, tutaj mogę polecić, jest przepiękny, wspaniały, genialny, wręcz natchniony film pod tytułem Siddiq Ballet, Wojownicy Tęczy. Jeżeli ktoś miałby chwilę czasu, żeby obejrzeć chwilę czasu, to znaczy 4 godziny, bo jest film bardzo długi, dwuczęściowy, jest cały epos, to absolutnie, jeżeli chce zrozumieć Tajwan i aborygenów tajwańskich, to absolutnie polecam koniecznie siadać, przywiązać się do foteli, tak jak w książce Paradyzja Janusza Zajdla i obejrzeć od początku do końca. I wtedy zrozumiecie po prostu aborygenów. Znaczy oczywiście obraz jest przekolorowany, troszeczkę przeidealizowany, podobnie jak w filmie Ostatni Samuraj, o którym już wspominałem, razem o Japonii. Natomiast to jest taki wstęp, żebyście zrozumieli, jak wyglądały te czasy japońskie. Natomiast po Japończyków przyszła dzicz z kontynentu, czyli żołnierze, którzy byli niezdyscyplinowani, należeli do Armii Republiki Chińskiej, która w końcu w 1949, czyli 4 lata później, zupełnie się przefrancowała po przegraniu wojny domowej z komunistami. I ta armia, tutaj krążyły opowieści dokładnie takie, jakie u nas krążyły, prawdziwe, o armii sowieckiej. Na przykład jest moja ulubiona opowieść, która zresztą pojawi się w mojej książce, która zaraz się ukaże na temat Tajwanu. Był opowieść na przykład, że żołnierze Republiki Chińskiej, czyli ci Chińczycy z kontynentu, którzy przyszli przejąć wyspę po Japończykach, próbowali kraść krany z kranu, wyrywać krany ze ścian, licząc na to, że te krany zawiezione do swoich rodzinnych wiosek będzie można przyczepić jakoś do ściany i mieć bieżącą wodę. Albo kradli rowery i te rowery musieli brać pod pachę, dlatego że nie potrafili na nich jeździć. Tak zacofane cywilizacyjnie były Chiny na kontynencie w porównaniu z Japonią, która była jednocześnie podbijana i kolonizowana przez Japończyków. Natomiast Japończycy tą wyspę wynosili, ucywilizowali tak naprawdę, powtarzam już to twierdzenie. I to jest oczywiście proces skomplikowany, wieloznaczny, bo to też krzyżacy nas cywilizowali, wprowadzając prawo magdeburskie, ale jednocześnie nas podbijali, prawda, zagarniali nasze ziemi. To mniej więcej taki poziom komplikacji, powiedziałbym, że jeszcze głębszy, występował tutaj na Tajwanie. W związku z tym dopiero teraz mogę odpowiedzieć na pana pytanie. Te siły, przepraszam, ale to naprawdę tak było, tak trzeba. Więc siły polityczne tutaj na Tajwanie są pomieszane w sposób nieintuicyjny.
Dlatego, że z jednej strony mamy tych przybyszy z zewnątrz, to się tak nazywa Wajszengrzan, czyli ci, którzy zostali urodzeni na zewnątrz prowincji, czyli też są potomkami tych, którzy w latach 40. tu przybyli po II wojnie światowej. To są w dużej części nacjonaliści chińscy, dla których oczywiste jest, że Tajwan jest częścią Chin, a oni powinni rządzić całymi Chinami, gdyby nie to, że komuniści wygrali wojnę domową. No Amerykanie, ani sami sam ten reżim Chiang Kai-sheka nie był w stanie powrócić na kontynent, ani Amerykanie nie byli w stanie, czy też nie chcieli, jakkolwiek to nazwać, pomóc w tym zbożnym dziele. Potem wybuchła wojna koreańska w 1950, czyli 1 rok później. I gdyby nie wojna koreańska, Amerykanie, to było jasne mówione przez prezydenta amerykańskiego, Amerykanie by po prostu machnęli ręką na Tajwan i przestali wspomagać Chiang Kai-sheka, który się tutaj schronił. W związku z tym wojna koreańska uratowała Tajwan. Tajwan stał się ważny strategicznie. I wtedy stworzył się cały układ geopolityczny, ta równowaga między Tajwanem, między tymi Chinami na kontynencie. Pozwolę sobie tu tylko dodać, że te wszystkie nazwy, które mówię, to też dobieram je, powiedzmy, że losowo, z tego powodu, że są całe pakiety, które mają swoich obrońców i zażartych obrońców, którzy będą protestować, jak tylko ktoś inny powie inaczej. To jest czasami zabawne, a czasami irytujące, dlatego że czasami tacy ludzie się po prostu nie odczepią, dopóki się nie wyszczekają. Tam w komentarzach podejrzewam, że będziemy mieli tego typu historie. Czyli równowaga Korea Południowa, Japonia, Tajwan versus Chiny, prawda, kontynentalne. Tak jest, dokładnie tak. Więc Chiny są w pewien sposób otoczone strategicznie, odcięte od wyjścia na ocean, który też ten ocean nic im specjalnie nie da, dlatego że Pacyfik to jest wielki przestwór. To nie jest tak, że gdyby udało się Chinom kontynentalnym, czyli Chińskiej Republice Ludowej, przejąć Tajwan, to nagle otworzy się im, tak jak Rosji, dostęp do oceanów światowych, gdzie będą mogli handlować. To jest zupełnie inna kwestia. Ale wróćmy do clue, czyli do tych nastrojów, o które pana pytałem. To przeciekawa pana tutaj opowieść, która poszerza nasze horyzonty znacząco, ale co z tymi nastrojami, bo politycznie dzisiaj to jest najważniejsze. Tak, już rzeczywiście zapędziliśmy się w te opowieści. Więc mamy tą jedną siłę polityczną, czyli tych przybyszy z zewnątrz. Oni się skupiają przede wszystkim, głosują na Kuomintang, czyli Partię Narodową, która nadal funkcjonuje, chociaż to jest kompletnie inny twór. Nie jest już pod wodzą Chiang Kai-sheka, czyli generalissimusa, który utrzymywał tutaj stan wojenny jeszcze do lat 80. i przez większość tego czasu trwał tak zwany biały terror, czyli pacyfikowanie tej ludności chińskiej, która była tutaj wcześniej, była pod jarzmem japońskim, ale pod tym jarzmem japońskim żyło im się zasadniczo lepiej niż pod tym nowym jarzmem własnym chińskim. Więc ta ludność minnańska, czy ta ludność wcześniej osiadła na Tajwanie, skonfrontowała się mocno z Kuomintangiem. To były bardzo nieprzyjemne historie, takie jak zakaz używania tego dialektu minnańskiego, który się nazywa Tai, czyli dialekt tajwański. To jest wykluczanie tych sieci hierarchicznych władzy, które się formowały w okresie japońskim. I to wszystko zostało stłamszone, zrzucone z tych wyższych pozycji hierarchicznych do niższych przez tych wszystkich, którzy przybyli w latach 40., czyli przede wszystkim przez tą falę migracji po przegranej wojnie domowej w 1949 roku. I ci lokalni, skupieni bardziej na południe, ci wcześniejsza fala kolonizacji Tajwanu przez ludność chińską bym nie powiedział, bo narodowość, czy też grupa etniczna, czy też grupy etniczne etykietowane jako minnańskie, to nie jest monolit. To nie jest też część ludności Han. Bo rozumiem, że o tych aborygenach już nie pamiętamy, gdyż oni zostali wyeliminowani z wyspy, nazwijmy to, za czasów japońskich, tak? Że oni już nie grają roli żadnej we współczesnym Tajwanie. Tu powiem coś. Aborygeni w tej chwili są rozgrywani jako karta przetargowa na podobny sposób jak w Ameryce jest
są używani czy natywni Amerykanie, czy też, czyli autochtoni, jak może ktoś, nie lubię bardzo tego słowa, czy też Indianie, to też bardzo nie lubię, no bo nie są Indianami ani Hindusami, tylko to jest pomyłka, prawda, wynikająca z tego, że Europejczycy docierający na kontynenty amerykańskie myśleli, że docierali do Indii. Panie Piotrze, musimy kończyć, więc postarajmy się jakoś szybko to podsumować. Zapraszam. Czyli dobrze. nacjonaliści i jakieś tam partie wpływu, rozumiem, komunistycznego Chin kontynentalnych są za integracją wyspy z Chinami, a kto jest przeciw? Więc ci, którzy przybyli z Chiang Kai-shekiem, oni są za jakimś rodzajem ponownego połączenia Chin, ale to jest niezwykle skomplikowane. To, co właśnie powiedziałem, wywoła oburzenie moich znajomych, jeżeli to usłyszą. Rozumiem. Więc nie mówiąc już o ludziach, którzy mnie nie lubią. Zróbmy jakąś drugą część. Ja to opowiem, to jest fascynujące, jest masa bardzo śmiesznych rzeczy, dlatego że... To na pewno przeciekawe, no ale dokończmy ten wątek, tylko kto jest z drugiej strony, bo bez dokończenia tej informacji nie uda się nam sensownie spuentować tej rozmowy. Z drugiej strony jest Democratic Progressive Party, czyli Demokratyczna Partia Postępu, która jest partią typowo lewicową z pewnym pakietem poglądów, które możemy się domyśleć łatwo są wzorowane na amerykańskich demokratach. No i oni są takimi patriotami tej wcześniejszej fali kolonizacji minnańskiej i biorą sobie aborygenów jako kartę przetargową, czy też instrument przetargowy we wszystkich politycznych przepychankach. I oni dzisiaj mają swoją prezydent Tajwanu, tak? No już jest pan prezydent, bo pani prezydent Tsai Ing-wen już nie urzęduje. Natomiast tak, prezydentem jest właśnie przedstawiciel tej partii, DPP. I w takiej sytuacji właśnie jest dziś Tajwan. Rozumiem, że ta szala przechyla się jak w czasie sztormu w obie strony, no ale póki Stany gwarantują i militarnie, no i też gospodarczo w pewnym sensie, jako odbiorcy dużego eksportu, dużego importu, prawda, z Tajwanu, jego status quo, no to póty to będzie sytuacja bez zmian. Ja bardzo panu dziękuję, panie Piotrze. Musimy dodać na koniec, że pan jest autorem książki na temat islamu i może, która właśnie wyszła, prawda, i może jeszcze przed pożegnaniem 2 zdania pan na ten temat powie. Tak, książka Oni albo my, tom 2. Jest to książka na temat logiki konfliktów na Bliskim Wschodzie i logiki propagandy izraelskiej i palestyńskiej i islamistycznej z obu punktów widzenia. W związku z tym, że pisałem kompletnie bez cenzury, całkowicie nie dbając o to, czy ktoś mnie zaatakuje, czy nie zaatakuje, treści tam zawarte są absolutnie fascynujące i masa rozdziałów, kilkanaście rozdziałów jest dostępna bezpłatnie do czytania na stronie internetowej książki. Także bardzo Piotr Plebaniak, polecam. Bardzo panu dziękuję. Jeśli zainteresowała państwa nasza historia, to możecie kupić książkę pana Piotra, na pewno znajdziecie łatwo ją w internecie, drodzy państwo, albo wesprzeć nas. Tutaj jest link do Buy Coffee. Bardzo prosimy o wpłaty. Zostańcie proszę z naszym kanałem w telewizjach kablowych, albo wesprzyjcie, jeśli oglądacie to w social mediach. Tutaj link. Pozdrawiam, dziękuję panu, dziękuję państwu.